sa seekord viid, Karl? Tal on panda, beebi. Ära aja sassi, ära teda karule vii. Ma ei aja sassi. Ära muretse, põnn. Mul on kõik kontrolli all. Mikk, kas sina tellisid selle? Ei. Selge vadel. See on pandabeebi. Kas võime beebi endale jätta, Mikk? Ta on nii lahe. Ei mingil juhul. Viime ta vanemate juurde tagasi. Kuidas me ta sinna viime? Ta vanemad elavad bambuse metsas kaugel lõunas. Madagaskari autoritelt. Me peame tegema plaani! Mu sõbrad, me oleme täiuslikud partnerid. Karun, tõuse õhku, päästa beebi! Ületame põhjatud mered, lõputud kõrbed ja raputame kogu maailma! Ja võid selles kindel olla. Imeline teekond. Siin see on suu Hiina müür! Tuhandeid kilomeetreid pikk. Juhi end tiibadega! Lase nüüd lahti! Üks hetk! Bingo! Liigume laiali! Ma jään vähekeseks siia! Mu fännid tahavad mu lugusid kuulda! Kuule sina, välja veninud viiner! Lase mu sõber lahti! Lõpuks sain ma aru, et mul on siin kõikjal sõpru! Suur seiklus! Huvitav! Ma lendan! Varsti kinodes!